Dobro veče, Darko. Reci ti meni, Janjuše, što si podelio otkaze? Sin je, Krelac je definitivno dobio otkaz. Baš ono definitivno. Dobre. Sada će se boriti on sam ovde sa drugim ljudima što se njega tiče i zamolio bi reporterku ako može da mu tampone donese posle, treba ćemo. Nema, istrošio je sve. Što se tiče Aneli, Darko, sve što je lijepo kratko traje. Ali ne mora to tako da bude. Da, to je tako neka, da kažemo, narodna poslovica, ali tako? Sve što je lijepo kratko traje, izreka pa koga je. Tako da i ovo što je trajalo sa jednom od najljepših djevojaka koji su ukročile na ovo velepno imanje i jednostavno, Darko, sa njom je došao i, da kažemo, taj kraj. Nije valjda. Pa eto, poštovaću njenu ovu, kako se zove, njenu, Darko, odluku ću poštovati njenu i stvarno ne mogu da se tu petljam za bilo šta, osim samo što ću reći, ne znam kada ću prestati da mislim na nju i da mi je u glavi ova persona. Ali to onda znači da nije kraj. A znaš da postoji ona izreka, ako nije lepo, onda nije ni kraj. Jes, evo je ovde, istetovirao sam je, Darko. Stvarno? Znam ja to odlično. To mi je rekla baš jedna dama. Tako, Darko, ona je na tome radila od danas i vidim da je donijela zaključak da ne želi više da sa mnom bude u tom odnosu. A ti veruješ u to što ona priča, jel da? Pa ajde sad, ne verujem, Darko, ne mogu biti sad ironičan toliko, mislim da ne verujem. Treba će i vremena. Nadam se da to... Janjuša, ona priznaje vrlo transparentno da su kod nje emocije sada te ne puta 2, nego puta 5. A kakvo je stanje kod tebe? Puta 7. Puta 7? Da. Au. Možda veruješ ti to. Sad si mi iznenadio, iskreno. E, pa vidiš. Tako da, Darko, velike su tu emocije, velika je tu... Jednostavno, mi jedno bez drugog baš onako ne možemo ni da funkcionišemo. Pa možemo, naravno, možemo i to ćemo uraditi u narednom poredu. Ali to šta je bilo, vidjeli smo da nismo mogli jedno bez drugog, malo tu posvađamo se, pomirimo se brzo. Ali eto, ja ću poštovati ono. Što se tiče uvreda, Darko, moram ti malo pre reći, nijednom djevojku nisam uvredio od kad je došla u reality. Prema njoj sam bio... najbolji do sada prema svima koje su bile tu. Nijedno poniženje djevojka nije dobilo. Šta je onda najgore, Darko? Jo, bilo je. Eto, Darko, mislim, gledalci možda mogu da vide kakav sam ja, Darko, bio. Neću tebe da pitam ili Pa znaš, Aneli, ti gledala si ti. Nemoj da zezeš. Nema veze, boga ti. To je bilo, šta je bilo. I... Žao mi je što... Nije mi žao što sam proveo vrijeme sa njom ova 2 meseca, zato što mi je stvarno bilo onako lijepo, Darko. Osjećao sam se pored nje baš onako srećno. Može li od lepog biti lepše? Pa teško sad kada je donesena takva odluka i poštovaću to i šta, Darko, da ti kažem. Pa evo, recim jednu stvar, Darko, koju sam ja skrio, sve što ja izagrlim i mazim se i sve, Darko, javno, transparentno. Javno, da. Eto, šta da ti kažem? Buniš se nešto, Aneli, imaš zamerke na ovo što priča do sada? Nemam, ne, sve se slažem. Želim joj svu sreću i bit ću uz nju do kraja. Što se tiče komentara, kako se zove, neki koji sam do sad davao, sve sam mislio iskreno. Što sam, mislio sam sve iskreno... Ajde ti tamo po vinatu. Evo, Lakić naravno provocira nas uvijek, ali nema veze, reći ćemo. Traži kadar samo čovjek. Tako da, Darko, ne znam šta još i... Eto, šta bi me pitao što ti nisam rekao... Reci mi, Janjuš, iskreno, da li Aneli priređuje tebi ljubomorne scene s punim pravom ili bez prava i bez povoda? Mislim da je bez povoda, jer prosto zna kakav sam prema njoj i zna kakav... imam prema drugim djevojkama ovde. Odnos zna da jednostavno mene niko ne interesuje u ovom realitiju, naravno i ja druge, da ne pomisle ovdje, one mene ne interesuju, ja njih interesujem. Naravno da ni ja njih ne interesujem, da ne bude zabune, ali ona ima, mislim, ta ljubomora, ja se ježim od te ljubomore, Darko, baš mi ne volim to ljubomorno, te scene neke, nisu to neke strašne scene, iskreno, ne mogu ja da lažem, ali opet kreće od laganih, pa će krenuti malo, razumeš, jače, i najjače na kraju. Dobro, ne mora da znači, ti često znaš da budeš pesimista i da gledaš sve crno, ali ne bude to baš uvek tako. Ja moram da te pitam, da li je okej da joj priređaš stvarno neke ljubomorne scene i da negde njene granice testiraš, a onda ona kada poludi pa ti u afektu kaže ološu, manipulatoru, lažovu, onda se ti uhvatiš za to tako čvrsto kao da je ne znam ni ja šta rekla i uradila. Nek me osude gledalci. Pa vesi na stubu srama. Ma baš, evo potresao sam se, Darko, stvarno. Vidi, Darko, da se razumijemo. To sad što si mi rekao, u redu je, ja ništa ne radim, Darko, da radim bar nešto pa da kažem, evo, izjavila mi je ljubav, rekla je da je zaljubljena u mene, provodi vrijeme sa mnom, da ja bilo šta, Darko, radim pa da je i razumijem. Nego ja ništa, Darko, ne radim, provodim vrijeme sa njom i sa gejšom. A ništa vi radite onda? Da. Idemo na reklame. Ajde. Ajmo da pođemo nešto.